Фарастӕм августы Цхинвал уыд ӕппыныдзухӕй ӕхсты бын. Горӕтмӕ ӕхстой гаубицӕтӕй, минометтӕй, артиллерийӕ, танктӕй, реактивон системӕ «Градӕй». Ӕхст нӕ сабыр кодта иу уысм дӕр. Ныр та Гуырдзыстоны агрессортӕ милмӕ систой горӕты цӕрӕн районтӕ. Дӕсӕм августы райсомы аст сахатыл ӕхст фӕсабырдӕр. Горӕт дарддӕр дӕр сыгъдӕг цыд Гуырдзыстоны ӕфсадӕй. Иу бакастӕй дӕр бӕрӕг уыд, уынгты гуырдзиаг ӕфсӕддонты мӕрдты кӕй суӕй. Ныккӕндты уӕвӕг цӕрджытӕ цадӕггай уынгтӕм хизын райдыдтой, цӕмӕй баныгӕной сӕ бинонтӕй ӕмӕ сӕ сыхӕгтӕй чи фӕмард, уыдон. Горӕты кӕрӕтты дарддӕр дӕр цыдысты тохтӕ. Цхинвалы уӕдмӕ фӕзындысты уӕрӕсейаг танктӕ. Ирон хӕстонтимӕ иумӕ уыдон артиллерийы ӕххуысӕй активон ныхкъуырд лӕвӕрдтой знагӕн, кӕцытӕ Цхинвалмӕ ӕхстой, гуырдзиӕгтӕ кӕм цардысты, уыцы хъӕутӕй, Тамарашен ӕмӕ Чъихӕй ӕмӕ горӕты сӕрмӕ уӕвӕг бӕрзонд бынӕттӕй. Дӕсӕм августы изӕры Цхинвалмӕ ногӕй ӕхсын райдыдта артиллери. Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕдты хӕйттӕ куынӕг кодтой, ӕхст кӕцӕй цыд, уыцы позицитӕ. Цхинвал ӕмӕ горӕты кӕрӕттӕ сыгъдӕг цыдысты знаджы снайпертӕй. Дыууӕ ӕрдыгӕй фарсӕр артиллерийы ӕхст не рсабыр ӕнӕхъӕн ӕхсӕв дӕр. Горӕт ӕмӕ горӕтгӕрон районты гуырдзиӕгтӕй асыгъдӕг кӕныны хъуыддаг дарддӕр ӕрцыд иуӕндӕсӕм августы дӕр. Дӕс ӕмӕ иуӕндӕсӕм августы ӕхсӕвы уавӕр цӕхгӕр фӕкарздӕр. Цхинвалмӕ ӕхсыны рӕстӕджы Присы бӕрзӕнды реактивон системӕ Град-ы снарядтӕй фӕмард сты ӕртӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕджы, фӕцӕф сты стӕсӕй. Райсомы цыппар сахатмӕ ввахс минометтӕй ӕхсын райдыдтой Цхинвалы хуссар хаймӕ, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн уӕззау цӕфтӕ фесты ӕхсӕз цӕрӕджы. Тохтӕ цыдысты Присы бӕрзонд бынӕтты сӕртыл дӕр. Знӕгтӕй сӕрибар ӕрцыдысты сӕйраг фӕндӕгтыл уӕвӕг цыппар гуырдзиаг хъӕутӕй ӕртӕ. Сӕрибар кодтой Зары фӕндаг дӕр. Цхинвалӕй эвакуацигонд ӕрцыд фӕцӕфуӕвджыты фӕстаг парти, 100 адӕймаджы бӕрц, кӕцытӕ уыдысты гуырдзиӕгты бомбӕтӕй ныпырхуӕвӕг республикон соматикон рынчындомы ныккӕнды. Адӕм дарддӕр дӕр уыдысты ныккӕндты, ӕнӕдон ӕмӕ ӕнӕхӕринагӕй. Дзӕуджыхъӕуӕй Ручъы тъанелы.